Kızlar menen höyleşmeyler ini. Kişiler menen bana köp itip horayzar. Yani başkurt dilim bir gereknik yaratan. Selam tыңлаусылар, selam. Efirde tağıla Başkurt Hilay. Selam kızlar. Bugün bize tağın ikinci konak. Şura, selam. Selam. Selam Şura. Марина Петелия, сәлем, һағындырғайны, Шура, беҙҙең яңы ҡунағыбыҙ, рәхим итегеҙ беҙҙең тапшырыуыбыҙға. Şura, һин беҙҙең бөгөн икенсе ҡунағыбыҙ. Килеүең өсөн рәхмәт. Беҙҙең һүҙҙе йыҡмай. Ризалашып, беҙҙең подкастҡа килеүеңә беҙ ҡыуанабыҙ. Үҙең менән таныштырып үт әле. Беҙ һине беләбеҙ, ә беҙҙең ҡунаҡтар белмәй бит әлегә. Yaray, özegizge rahmet. Min rahmetlerimde aytıp başlayayım. Bütegizgele rahmet. Min bik şatmın şunday podcastda bulganğa. Şuğala başkurtsa höyleşkenge hem üssü göz menen, üs bik tatlı başkurt katını menen tanışkanğa bik şatmın. Min Şura, Türk kızımın. Min başkurt dilim bik yaratam. Şuğa başkurt dilin öğrene başlanım. Hem kişiler başkurtlar şunu kurges. Beni yarata başlanılar. Min de olarzı yaratayınım ısınında. Şuğa başkurt dilini öğrendim. Şulay. Рәхмәт, Шура. Башҡорт телен тәүҙән үк маҡтап башланым. Шуның өсөн беҙҙең мәңгелек ырау. Башҡорт теле ул һинең өсөн нимәне аңлата? Төрөк булараҡ, милләтең буйынса. Başkurt dili ol bik eski Türkçe'ye en yakın Türkiye tillerden biri hem. Şuğa ayteler Kıpsak tillerinin en eskihi Başkurt dili tip. Türkologlar şulay ayteler. Şuğa Başkurt dili bik bay buluvu menen minde tesir kaldırdı. Şuğa min Başkurt dilin yarata başlanım ve Türkiye tiller dili yaratkas. Ama en köpü Başkurt dili mine okşanı. Şuğa öğrendim. Balasaktan birli Başkurtlarızda Başkurt dilin yaratam. Рәхмәт. Был беҙҙең күңелдәргә бал май булып яғыла. Эйме, ҡыҙҙар? Ысынлап та шулай, ҡыҙҙар, икенсе милләттәр беҙҙең башҡорт телен өйрәнгәс, тағы ла күберәк ҡәҙерен белә башлаған кеүек. Әлбиттә, беҙ яратабыҙ үҙебеҙҙең телен, әммә Шура ошолай итеп башҡорт телендә һөйләп ултырғаны тағы ла беҙҙең телде өҫкә күтәрә тип әйтәйек микән? Тап шулай. Физалияға ҙур рәхмәт, сөнки был идея менән Шураны беҙҙең подкастҡа саҡырырға ул Физалиянан килде. Мин Шура менән таныш түгел инем һәм беренсе беҙҙең скайп осрашыуҙа шундай мөләйем ҡыҙ, шундай матур, нәҙек кенә тауыш менән башҡортса һөйләшә башлағайны. Шунан үҙенең мөхәббәтен, хистәрен күрһәткәйне, мин илап ебәрҙем, сөнки башҡорт телен менә үҙебеҙ ҡәҙерен белеп етмәйбеҙ, ә менә икенсе милләттән күрәбеҙ. Шуға Шура һиңә тағы ла рәхмәт, ҙур итеп беҙҙең ҡалған тыңлаусыларға ла шул бик әһәмиәтле булыр тип уйлайым был подкаст. Һәм киләһе һорауым, башҡорт телен өйрәнеүгә һинең тағы ла сәбәптәрең бар инеме? Baştan aytam, zor rahmet, özegizge rahmet. Başkurt dilin öğrenirge sebeplerim ısının da sebebi yok. Min tik yaratam. Yaratkanğa öğrenirge başlanım. Yani bir sebebiyle yok. Kişiler minen bana köp itip horayzar. Ama min sebeplerin izleyim yok. Minin üstün bir sebebiyle yok. Min tik yaratam. Balasak da başkurtlarza kızıqhına başlağanğa şulay buldu. Min dünya kartahınan Başkurtistan'da kürges. Başkurtlarza kızıqhına başlanım. Şunan başkurtlarzın ninday millet ikenin kürges, izlegez, okugaz. Başkurt dilin de kızıqhına başlanım. Çünkü min Türkiye tillerin yaratam. Türkiye tilleri büteyle mine okşay. Ama başkurt dili küberek. Yani başkurt dilim bir gereknik yaratam. Şuğa öğrendim. Ул иң мөһим сәбәп, Шура. Яратҡан телең булһа, уның бер ниндәй ҙә бүтән сәбәптәре кәрәкмәй. Әйе, тапшылай. Быны Марина үҙенең тәжрибәһенән сығып әйтә, сөнки беҙҙең Марина әйтте, үткәнебеҙсә телдәр өйрәнергә ярата бер сәбәпһеҙ. Әйе, сәбәп кәрәкмәй, ысын кәрәкмәй. Яратырға ғына. Дөрөҫ.
Şura, biz hiniň menen aralaşkan wagtda, biz hiniň menen ederek internetde buga tiklimde ýazyşdyrgylay turgaýnyk bit indi. Osraklar rewişdegine min şuraga baryp sykkaýnym. Instagramda şunan ederek ýazyşdyra başlanyk. Meňe täze gyzyk bolgaýny başgurtsa bilgen türük gyzy. Buna hin ýazyşkan wagtda min filolog bolarak şuga ýetibar etdim. Hin gaýbirde şunday dialekt tüzleri gullanasyň. Eýe. Hiniň bit Başgurtystanda dostlaryň bar, ular nindi raýondarda? Bana men işitkenimse hin mahsus şunday stereotipi beraһiňmi tagyn şunday gyzyk gana häzir isime düşmeýinde tilgine. Şuga men şundan sygyp uýlaýym indi hiniň dostlaryň köpünse Belil Baýmakmy, şu Doryan ýaktaryndanmy? Men dürüs aýtammy? Eýe, dürüs. Dürüs tap şulay. Buna galaý gyzyk, hatda tege dialekt tüzlerin kystyryp ýüleşäň tap edebi nide tügül. Bu meniň üçin gyzyk bit indi til menen özüm şaýdyp bulaşgas. Eýe, dialektler miňe okşay, çünki tik edebi tilin öýrengim kelmeý. Başgurt dili dialektleri köp bolgan til. Bulda tildin baýlygyny körheter. Şulay aýtla, oýdun baýlygy tildin baýlygyny körheter. Şuga dialektler aşa la başgurtsany öýrengim kile. Hin bitinde kitaplardan gana tügel, mana teri hüýleşiw, dialog aşa öýrenip baraһaň bilegimse, şolda ýardam eterler köpünse. Eýe, şulay. Min praktika menen başgurt dilini öýrenirge tyrışdym internet aşa. Kitaplardy hoňrak okurga başlandım. Şuga şulay boldy. Hatta meniň aýtaһym kile şura hiniň başgurt tiliň, hin bek matur ite başgurtsa ýyleşäһiň. Meniň özümniň kimelim bek heýbat bolmasa da men hini ýakşy itip, heýbat itip aňlaýym. Hem miňa başgurt tilin öýrenüsige hmak iki sorawum bar. Hiňe nise ýyl kerek boldy bul kimelge kilip ýetew üçin? Hem nisik hin başgurt tilini öýrengenhiň? Hiniň birey mahsus usuldaryň barmy? Başgurt dilini min öýrene başlaganga 3 ýyl tulasak. 3 ýyl, eýe. Hem matur itip höýleşe almaýym, çünki min tik ýazyşyp praktika işleýim. Min başgurt dilin kişiler menen höýleşip öýrendim. Min ultaryp gramatika, şunan hüzek kullandym, eýe. Emma tik gramatika hem ýazyw buyunsa, okuw buyunsa min başgurt dilini öýrenmedim. Min başgurtlaryň storieslaryn, şunan videolaryn YouTube'da garay, şulay başgurtsany öýrendim. Hem kişiler belekeýgine bolhala bir nime ýazsa min onu isimde kaldırırga tyrşaýnym. Onu ular hamak äýtirge tyrşaýnym. Haman önderze min matur itip aýtalmaýym, höýleýe almaýym. Emma tyrşam. Küzgüle başgurtsa höýleşirge tyrşaýnym. Emma ısynda dialoglar bolaýny, başgurtlar bir-biri arahynda höýleşeýni. Min ularyň dialoglaryny özüm bir kim başgurt menen höýleşe küzgüle höýleşeýnim. Hem köp etip turup ýyrzar tыңlanym. Min ýyrzar aşa tilderzile öýrenirge tyrşam. Başgurtsanyla şulay etdim. Min ýyrzaryndan köperek başgurt ýyrzaryny tыңlaýym. Haman şulay. Şunan hüzlik menen de hüzlikde min awtobusda ulturam bir orunga baryrsyň, emma asyp kitap tugel hüzlikde okuýanym. Çünki bir hüzek kazakanyňaz ol hüzün ýanynda ergehindegi hüzlerle garaýnym, hem ular meniň isimde galaýny. Şulay başgurtsany öýrendim. Hiniň bilen tilegiň bolsa bir ýaňy tilin öýrenip üçin hin külde usuldaryny tabahyň. Hem şol itip gyzyk ide aýtanyň hin küzgi aldynda özüniň bilen hileşkenhiň. Men şol itip aýtanym, bir akylly kişi bilen hileşip aldyň, praktika alyp aldyň. Hem men özüm başgurt tilini öýrenhäm-de, ol meniň tugan tilim, öýrenüwi äräk türlürak bara. Hem meniň şunday garaw bolgaýny, hiňe şura başgurt tili öýrenüwi awırrak berildimi, äle ýeňilrak? Bik awır boldy, hatmarlyny. Hatta min uýlaýnym, min bir kasanda başgurtsa höýleşe almaýasakmyn, bir kasanda almaýasakmyn, tiz höýleşken kişilerdi aňlarga mümkin bolmaýasak miňe. Hem min ýyrzarda tыңlaýym, emma bir nimenini aňlamaýym, min başgurtsany ömürimde höýleşe almaýasakmyn dip uýlaýnym, emma tyrışkas öýrenirge mümkin eken, öýrendim. Türkse hamak, emma türkse tugilde, şulay. Hiç başgurtlar bilähigizmi bilmeýim, emma başgurtlar bik tez höýleşeler. Şuňa min başda bir nimede aňlamaýym, emma şunan ынык işitkes, tыңlagас,
аңларга башланым. Мәсәлән, казаксаны аңларга еңелерәк була инде, чөнки һәм яй һөйләшәләр, һәм калын тавышлар күп, шуга һәр бер кеше һөйләшә ала казаксаны. Әмма башкортса шулай түгел. Билдәк хәрефләр бар. З, С, гарәпсәле булган хәрефләр бар. Бик кызык, мин һаман уларны матур итеп әйтә алмыйм. Шуга авыр булды, һәм кешеләр, мин практика эше өйрәнгем килгәс, кешеләргә язгас, язылгас, мине яңлыш аңланалар. Нимәгә башкортсаны өйрәнәйин? Нимәгә башкорт теле кәрәк? Дип язалар ине. Кызлар мине менән һөйләшмәйләр ине. Башта шулай булды, миңа бик авыр булды, әмма проблема түгел ине. Мин оялмай инем бер касан да. Чөнки тел өйрәнү буенча оялгас, беркемне тел өйрәнә алмас. Мин дә оялмай инем, кабатлап языла инем кешеләргә. Шулай. Шура, һиңә әйтәһем килә, тагыла бер тапкыр, һин миңа өлгө булып тораһың, һәм мин өметләнәм, бер көн мин дә һинең кеүек матур итеп башкортса һөйләшермен. Я. Бик оялам. Тагын нимә әйтернем, Шура әйтеп үткәнсә, әгәр дә берәй тапкыр Инстаграмда аккаунтыгызга берәй төрек кызы какһа, куркмагыз, ул тик башкорт телен өйрәнергә теләй. Бәлки бына хәзер тыңлаусылар араһында аралашырга теләүселәр дә табылыр. Тандем итеп тә өйрәнергә мөмкин. Бәлки һез төрек телен өйрәнергә теләрһегез, төрексә аралашырга, Шурага башкорт теленән практика кәрәк. Әйе бит, Шура? Әйе. Һаман практика кәрәк миңа. Шура, минең һорау булгайны. Һин әйткәнһең, һин менә төрек кызы һәм башкорт телен өйрәнгәнһең, һәм бу башкорт һәм төрек телләр бүтән. Тагыла нинди телләр беләһең, әмма өйрәнәһең? Тагыла мин башкортса һымак яхшы белмәйм Төркия телләрен. Ягъни әйткем килә, казаксаны аңлайым, һөйләшергә тырышам, уныла кыргызсаны аңлайым, һөйләшергә тырышам. Нигә шулай һөйләшергә тырышам дип әйтәм, чөнки башкортса һымак практикам юк кешеләр менән. Әмма улар алдымда булһа, улар менән осрашам, һөйләшә алам һәм аңлайым. Үзбәксаны бик матур аңлайым, бик асык, шунан уйгыр телен бик яхшы аңлайым, гагаuz телен бик яхшы аңлайым, Азәрбайҗан теле төрексәгә бик якын, уны ла бик яхшы аңлайым. Монголса уны мин A2 кимәлендә беләм, монголсаны ла аңлайым. Урысса чут-чут аңлайым. Инглизсәне лә яхшы аңлайым. Шулай. Әйтә алмайым мин бик матур беләм дип, башкортсаны ла бик матур беләм дип әйтә алмыйм, чөнки тулыһынча өйрәнмәдем. Һөйләү, языу, укыу булардан үсүле тулыһынча яхшы түгел. Шуга мин матур дип әйтә алмайым. Әмма төрки телләрен бөтәһен дә аңлайым. Әмма бу төрки телләрен һин өйрәнәһеңме, әмма пассивны гына итеп тыңлайһың, һөйләшергә тырышаһың? Әйе, мин Instagram аша, интернет аша, Виконтактта бар кешеләргә язылам, уларның аккаунтлары аша өйрәнергә тырышам. Мәсәлән, хәзер Тыва менән Хакас телен күбрәк укыйм, тыңлайм кешеләрне, чөнки улар да бик асык һәм күп итеп һөйләшәләр. Башкортлардан күбрәк һөйләшәләр. Башкортлар башкортсаны нык итеп һөйләшмәйләр. Урысса күбрәк. Әмма Тыва менән Хакас, Алтай халыклар, улар үз телләрен хаклайдар һәм һөйләшәләр. Мин дә уларга язылгас, ул телдә үзлә яхшырта тырышам үземдә. Һәм йырҙар улардан да тыңлай башланам. Шулаймы, мин һорауҙы оноттом. Шура, минең әйткәнем килә, просто вау. Мин дә сит ил телләрен өйрәнергә яратам. Мин просто восхищение. Исем китеп бара. Китеп бара. Марина, һин исең китеп тагын югалып куйма инде бында. Әйе, минең дә вау дип кенә әйтәһе кала. Мине бына тагын нимә кызыкһындыра, һин әйтеп үткәнеңсә, күбеһенсә Instagram аша, шул контенттар аша өйрәнәһең бит инде. Мин һине күргәнем бар, кайбердә һин башкортса китаптар укыйһың, яңыраҡ кына һин Муса Кәримдең Оҙон-Оҙаҡ баласағын уҡының. Бына шул китаптарҙы һин ҡайҙан алаһың? Һиңә берәйһе ебәреп торамы, әллә яҙҙырып алаһыңмы Өфөнән?
шул кызыккандыра. Башкорт әдәбияты элек чит илләргә улай итеп ебәруе кыен була торгайны бит инде, хәзер еңелрәктер. Шуныһы кызыккандыра мине. Минин башкорт дусларымдын бүтәйле китап укырга яраталар. Һәм улар да Башкортстаны кәзерләгәнгә миңа әйтәләр, һиңә Башкортстаннан нимә килтерәйек? Мин әйтәм, китап килтерегез. Чөнки мин китаптарга гашыкмын. Һәр сак китап укый алам, китаптарны яратам. Башкортса укырга минем өчен мөһим ине, чөнки мин PDF аша укый инем һәм был бик авыр була ине күзләрем өчен. Шуннан күзләрнең астында нисек әйтелә, яңа һүзләр менән осрашкас, уларны китапка язгым килә ине, әмма колымда китап юк ине. Мин китапка тәйгем килә ине. Шулай әйтеләме Хизалә? Китап минем кулымда булырга тиеш ине. Шуга мин миңа охшаган яки Хиза булган китаптарыгызны миңа килтерегез, бүләк итегез дидем. Һәм мин әйтмәгәндән алдарак та улар алгандар. Мин бик шатмын шуга ла, бик кыланам шулай булганга. Уларның бүтәйле миңа килгәндә китаптар бүләк иттеләр. Журналдар бүләк иттеләр. Хата мин башкортса календарым бар. Шулай дусларым бүләк итәләр һәм мин шулай укыйм. Һәм Башкортстаннан 2 тапкыр миңа китап почта аша килде. Мин кызыксындым, дусларым ебәрде. Әтү һиндә башкорттардан да күбрәк башкорт әдәбияты күптер инде. Әйе, күп. Шура һиңә башкорт китаптарын ебәреп торгас һәм үҙеңә Төркиягә алып килгәс, һин бында Башкортстанда булганың юк шикелле, шулаймы? Әйе, шулай Башкортстанда булганым юк минем, үкенескә каршы. Әйе, бындай ниятең бардыр дип уйлайм. Әйе, әлбиттә бар. Хата яйза килергә ниятем бар. Иншаллах. Ниятләнәм, әмма бер әйнемә килеп сыгам, мин килә алмайм. Шуга моңһу булам ошо теманан. Чөнки нисә елдыр мин Башкортстанга барырга ниятем бар, әмма килеп сыкмай ысын. Сәбәптәр була. Мәсәлән, быел килә инем укырга, әмма булманы, насип булманы. Шуннан унан алдарак килә инем, апайымдын бәпәсе тууды. Шундай нәмәләр булды, мин килә алмадым. Шул. Әмма килергә гел ниятем бар. Уныһы бик һәйбәт, ният булгас, Алла бирһә, килеп тыгырһың, беҙ һине бында Алла бирһә ҡаршы алырбыҙ, ҡунаҡ итербеҙ. Әйе, Алла бирһә, донъялар һәйбәтләнеп китһен дә. Әйе, шунан Шура, бында Башҡортостанға килеп, һин уҡырғамы, йәки сәйәхәт итергәме, танышырғамы, ниндәй маҡсат менән килергә уйлайһың һәм ниндәй срокка тип һорайым? Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Был һорауға һәм башҡа ҡыҙыҡлы һорауҙарға Шураның яуаптарын киләһе эфирыбыҙҙа тыңлаясаҡһығыҙ. Әлегә һау булығыҙ.